My beautiful people, hello my people. Yul Edochie, my people, don dey send subtle message, my people. Hey, hey. E don dey send am, my people, to Queen May. Say, why is Queen May doing all these things to him, my people? Say, why must it be now wey be say he and her no dey together, my people? Na him Queen May come dey do all these kind doings, dey release am one after the other, my people. Yul Edochie, my people, e don wound o, my people. This guy is so pained, my people. There is an open wound now wey be say e don open now for Yul Edochie heart. Wey be say as e dey like this, e just dey cry, my people. E dey yarn the whole matter, dey tell all im friends, to anybody wey be say dem fit calm down, listen to am. Say in fact, he know say he has made, you know, a very great mistake, my people, by messing up in the first place and then still coming to prove say he be African man on top am, my people. Say he know. Say he for settle this thing for underground, my people, with Queen May. Say media in-laws for don even know anything. Say he don made a very great mistake and he regret everything, my people. Say make Queen May stop dey haunt am, my people. Say this her doings, say the thing there is too much, my people. Say these doings wan finish am. Say, oh, my people. Say Queen May. Na so e dey cry, my people. Say Queen May don finish me. Queen May, stop doing this to me. Stop hurting me. Stop hurting me. I know I have made a very grave mistake, but please, tune this your doing. Tune am come down small, please. Tune am, make e come down small, please, Queen May. Na so Yul Edochie dey cry, my people. After e don see say Queen May don drop, you know, another new banger, my people. Oh, my people, na so Yul Edochie dey cry, my people. African man, my people, don wound. Hey, hey. Oga, e don pain Oga Yul o, my people. Hey, oh, Queen May do this one. Queen May scatter this guy head o, my people. Na now e know say nyash na nyash, my people. Una dey see am? Una see say some men, when dem dey tell dem say there is nothing outside there, dem no dey like believe. Dem dey like confirm first. Say make dem first of all go outside and come back and see whether this thing wey people dey tell dem, whether na true. Some of them will not come back again. Some of them, they will come back a wounded lion, my people. Na the thing wey happen to Yul Edochie, my people. E wan try outside. Una know na, like they are saying, my people, say dem dey chop only beans. Say beans, e don tire dem. Say dem want to chop rice and yam, my people. Now Yul Edochie now, e don go outside now, go chop rice and yam. The rice and the yam now, e don see say that beans sef wey e get for house, say e better pass the rice and yam, my people. Say he only wasted his resources, his time. Count it, my people. Na the thing wey e just go outside there go do. When we dey tell am say, stay with this woman, wetin you dey find? The only thing wey you need now na make you just dey pray for your children, make God bless them, place them for better, better place. You and your wife, make una dey cruise up and down. That's the only thing you need this man. Una know na man. They will always want to prove, anyway, not all of them, sha. They will always want to prove say dem wise. Say they are man, say you cannot tell them what to do, say na their world and everything. But when they see that that thing wey be say dem dey find outside, say it's not even worth it. Some of them, to come back and come and do the right thing is always a big problem. Example is Yul Edochie. As e wound come back, my people, for him to do the right thing, my people, Yul Edochie no fit do am that initial stage. Instead, e dey claim nonsense on top am. Make una see now. I'm so happy that now that he's now realizing himself, say Queen May has already slammed am, my people, with divorce. That's the best revenge. Na the sweetest revenge be that. Say when he come dey realize himself like this, the woman is no longer there again. She don already go, my people. She don already pack her things. She don go far, far, far. Now Yul Edochie is crying up and down. What he would have avoided in the first place if he was wise, like he claimed to be, my people. But fortunately, Yul Edochie is not a wise person. He follow bad friends. Na all those im friends, all those bad, bad ones there, na dem Yul Edochie dey follow. And if una go im comment section for im page, then una go see say some of im friends, una go dey see them for there. Na dem dey hail am. Na dem push Yul Edochie, push am inside fire finish. Now most of them, dem don comot for im back. Most of them, my people, they are happily married o, dem dey with their wife and children o. But instead, dem dey push Yul Edochie say make e do am, nothing concern am. Say anything wey anybody dey talk, make e no gree, my people, for anybody, make e just dey do im thing. No gree for anybody. Now una see say e don wound come back. My people, make una tell me, what is Yul Edochie's gain? Na the thing wey I dey ask, wetin be im gain? Make una see as Queen May now just drop new banger, another new baby, hot tear rubber baby, hot tear rubber baby, my people. Una dey see am? That's to tell you that this woman is making it big time. The money wey be say Yul Edochie for dey enjoy till now, Yul Edochie now, e don lose everything. What is new about Yul Edochie? Nothing. He has not opened new house, he never buy new car, nothing. Na still the same way wey say Queen May leave am, na still the same way this guy dey. E no progress, e no add, nothing, nothing. What is now the essence? Yul Edochie just went into the hands of Delilah and went and finished himself. Delilah no add value to am. E no give am new contract. E no buy am anything. What is now Yul Edochie's gain? Instead, my people, e lose everything. E lose friends and family, lose everything. In fact, even for im village sef, dem dey use am dey play. In fact, for im village, dem dey laugh am, my people. Make una forget that video wey be say e gather children, wey be say e dey do salaka. Make una forget all those things. For im village, my people, dem dey laugh am. Say, see the son of Pete Edochie, see as he disgrace himself for social media. Even wan carry, e no carry better woman. E no carry billionaire woman wey dem talk say, okay o, maybe na because say the woman na billionaire. Say, okay, e be like say Queen May too don see competition. E no carry. Na local class, my people. Location souvenir wey be say men dey use dump, na im Yul Edochie go carry, my people. What a disgrace to Yul Edochie. What a disgrace, my people. Wetin Yul Edochie, wetin e gain? He just went and disgraced himself, come back. Make una see as im wife dey ball. All the whole billionaires dem, see as dem dey flock around this woman. From Africa o, from Europe o, from Asia o, all of them dey this woman DM. Make una see. Make una see, na see the boss lady herself. See as she dey ball. Oh, my people, I weep for Yul Edochie. I weep for am. Because me, I know say, you say, you know say na so everything go play. I know say e for no gree for juju ekwensu, my people. Patapata, dem go turn am to rough. At least, e for comot im head from there, e for no marry juju ekwensu. But e dey think say maybe if everything cast, e go blow. He wanted to ride on the fame of this whole saga. Make e see whether e go fit use am cash out, my people. Say maybe at least wey be say im name now don dey go everywhere. Now im name now, everybody for the whole people, for the whole, you know, world don dey talk about him now, all those things. Say maybe with that, maybe e go fit blow, maybe e go fit cash out heavily, my people. But make una see now. Reverse now is the case. Wetin e gain? In endorsement, e don lose everything. E don even lose himself in the process. So what's now the essence? Make una see Queen May, see as this woman dey ball every day. Eh? Fine woman. No wonder this her smile wan kpai Yul Edochie. No wonder Yul Edochie dey bleed, my people. Right now, this guy dey bleed. He no get joy again o, my people. Hey, how the mighty has fallen. Abeg, my beautiful people, if una never subscribe to this channel, please kindly subscribe, like, and share this video. And please give this video a thumbs up, my people. God bless una for me. I will see you guys in my next video. Thank you so much for watching.